Bastardi Johnny, Lenker Sani, Keisar Raal, Karini Jõe. Karin Illane, kes varem mõjus 200 vabalt, pääses esimese aja kohtusest finaalides Grossmani ja Valeria Mihailova ees. Nüüd vaatame üks starti. Tundub, et Karin Kersa natukene vee alt alustus ujumist, aga muidu korralik lahmimine. Pööre, kuidas õnnestub meie tüdrukutel pööre? Kui mõi kolmandal rajal ujub lätlannal, õnnestus natukene paremini. Karin tuleb päris hästi tuleb Karin Illane. Karin Kersa on natukene maha jäämas. Esimene võimalus aeg 25-63. Milline aeg? Eesti tüdrukute aeg 27-5 ja 27-61.